a, inam sung uva dinga fashion influencer langa minthang mama jing, India sunga dinga national level chan gei lhung, isopi u Agou Sitlhou, ama toh kihou thei dinga ka um jeh in phat pha eipeh a Pa Pathen ka thangvah in, chule ama jong ka tepna hung nop ma ka channel a hitabanga lentah dinmun jong le keima, kei channel pentah a hung lutna kihou thei khon jeh in, ama chungin jong kipa thu ka phong e. Tuin nang jong khat na um na hen lang, na min ho hen lang, hoilai kona na hung ham ti ho, lekha chan na sim ham ti ho chu ga sei o, mi tampi na het nom jin sopi. Ale, ka min chu hile Hengoulal Sitlhou ahin, ka nickname chu le Agou ahin. Tu pen a hi Delhi a ka um in, chuteng le in langa chu le Motbung kho ti di hi jeng in. A question ho khat lou. Hile kipa min na, masapen tin, lekha sim hin dong ta di in ka ti na. Lekha i chan na sim ha sopi? Class 12 chan ka sim. Don Bosco 12 chu science College. Lang sang, science lang sang na sim ha, arts lang sang na la ha? Arts. Oh. Nang la? Kipa pin mama jeng in hile. Kei sin het la sermon interview bol a lekha chan na sim ha mai ti a school. Apo bo ka min noi ka mu poi ka ti khu leng leng khu ne het lou a. Ipi e? School apo lang bo ka mu in a noi lang ka mu kha poi ka ti chu. I nau sunga mai dal ha jeng hi. Ka na mu lou pi chuang chu. Kei Facebook a ka active be se ha la. Na network. Na network. Na network kisoh kit tapon. Ha? Lai a khoi lo he i lo va he ha. Sim ni ka choi chu ni a. Vai e chu sermon to kyo lai a khoi a hoi chu lai pet ding a. Ipi sim na choi lo? Thadou le Kuki. Ha? Sim ni ka choi chu, cha pa jong ja ka try chu. Kila hoi lo ja kisuk lo ai. Kal hon di nge boi he. Pat ka kal kyo di nge. Ka ja thei lo. Insung mi chu, Motbung a ka umna chule mi li, kei puma mi li kahi u. Ka nao numei khat toh, mi li. Oh, insung mi hile service nei na um o? Koima service um lo. In khotha kilo. Oh. Oh. Ka chan gei na thun jeng chu pachat nom mong mong jeng. Thank you. Hao le beng din ti ha sopi. Ha? Bo na. So na 2018 a chu ka ngah jeng ta chu college, 12 ka chai chai a chu, Delhi a kong a na kong toh a call center a ka toh a cha chu chilai lai na hi ol ol a ka chepi a toh hi chi chepi pai pai de ka ti chu ting le, abang khat le, i career hi kichat hung um kha, hung chi lou kha dem ka ti a. Kichat na jeh a chu tua hi Damdei College a khu correspondence ka bol a. Aneite koma kithopina tabang a tham fee ho sum a lut di ho keh khat, ei, i khat ta in ka tin tin amahon a tham like 50% chu ken a lut cha cha exam a to di hilou le exam fee ho chu ima khat ka kipoh doh a. Ati sana, a lut di jouse ka pe lou, ibang half chu ka pe ti te. Ha? In lang chu le themkhat um chu la, i boi, phat chu nang chu sum kinei lou, i boi ni jong le, aga nga thei. Phat khat chu le langa hi le a pet pen a thil lut di jo, ipi lut di jong le instant a, a pet pen a sum ngai cha chu la. Nai a thil bol di jo se. Hile, tua na lut na line a hi na changa te a chu na lut jing ha, le min line na gonpi a, kun na gonpi a cha na lut doh ha sopi? Ka chang seh a ka bol. Ka chang seh a kong kipan a, tu chan, tuni chan ga ka chang seh. Oh. Ahile, award hi ipi pi a na san kha ta, award hi ipi pi a na san kha ta? Award hi nga vei ka mu ya, chi 2023 a pat a tukum chan. Chi chu Fashion Influencer of the Year ti le, a le na le title len chi chu a kum lhung kei a dinga chu ama hi, kei hi Influencer of the Year ti le kum khat na dinga chu ama hi a fashion langa a bol thei pen type ta ki award mi tamtah la chu. Nga vei, nga vei tu na, ipi pi a na mu ham ole, i khat, i titi ham, title ham cha, award ham ga pi a le na ga sei dinga chu. Miss Kun ham khat na ga la chu na cha sang pen hi chu na, hichi ho lang le le ga vet sa ne example a ka ti ha, ole jat chom chom a award na mu ha? Kei mu nei a bona, Fashion Influencer of the Year. But then 2023 to 2024 a chule emerging kiti, emerging kiti le, ahung tha fashion bol a ahung tha a recognize kibol ti le emerging of the year ni vei ka mu. Chi jou a chu of the year ti le chun, of the year ti ting le chule na le ta. Chu magazine, leiset pumpi a magazine a len ho, like top magazine, world number one magazine, like Cosmopolitan, ti le Cosmopolitan chu US a pat a kipan ya. Cosmopolitan US, UK, Korea, India, kiti a chi branch, chi magazine branch chun, kum sia chu influencer award chu chu a host ji uva cha chu mi nga nga category dungjuia chu mi nga nga nomination a bol uva cha chu, a hat pen pen, a them pen pen chu, chang ti. Themkhat o zet nalai. Themkhat ka ja. I khat, wait, wait, na phone dang a chu network phanam, like, WhatsApp ham khat a ni, nan call nga la, kidoh thu nga lam bi, video a hi network ho hat mo vala. Ka ja. Themkhat, themkhat bou ka ja. Ka ja ta chu. Ha? Khat, na question chu, Facebook a in text ngal ning o. Ta chu ka ja ta chu. Sei kit na question. International bou kija ji dang kija ji lou. Nang in Facebook a in dong ngal lou. Question chu. Ga sei kit te. Kija ji lou, chang kha khat bou kija. Kamu ta chu. International langa chu kitetna hitalou pi chu ikhat, chi di ti ding le, naja thei nam? Hello? Okay. Na question chu na Kitetna di tilou chu international chi teng le chun. Kaja chu. Kaja e. So, international a chu kitetna kichi tilou, international a lhun teng le chun, na success jina chu naga lhun ti thi le. Langa India sunga chu, followers ahilou le, Instagram a chu lakh, 2 lakh, 1 lakh followers, million followers na nei ahilou le. Langa India sunga chun success na phao val na chu, cha kona chu international ga lhun teng le, nang chu India represent tabanga naga potdoh teng le chun competition um talou, na mi achi jouse chu level khat na um khom di tina ta, competition um talou, pam lang naga chi teng le chun, it's more, nangin, nang nam na represent lou le India, as a Indian, India naga represent tabang ta. Competition um lou. Next question chun Facebook a hin dong ngai leng. Ha? Kaja lou. What? Local ko sei ta, local ko nam. As, hin text thong nga was Facebook. Kan thot ta chu. Hello? Oh, oh. Hello. Oh, oh, kithong chu, pate kija thei talou. Okay, so, khat, ana na he, nangin jong ka video lui chu na. Cha chu, voice chu sun hem jeng o. Ngai, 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 hello, pe. Acha. Kha. Ka video khat na mu sa nangin jong na share tai na, chu ama 2024 a Paris Fashion Week a kache le kati a, so video kithopina kahin thum sa donation kahin bol a, nangin jong na mu ya. Chi a chu Paris Fashion Week a chu chi a eiho nam pon le eiho mi chu kachoi sang ding, nam ka represent ding, tale eiho nam a mi nang chi le India representative ang chi ding a ana kigo. Achi na chu donation kahin bol a. Sum chu 5 lakh, 10 lakh tabang account a um le kache doh ding ahi a. Ahivang a chu donation jong chu lakh khat jong lhinglou khat, lakh khat jong lhinglou kidong doh ti ding jeng cha chu visa ka apply a chu sum umlou in a ni vei ki reject na, chi phat na chu kache doh talou. Chi a chin theina ding a chu ipi ti hung kipan ham ti le, kol ho khat, influencer ho khat, ama chu nupi ta chu mom influencer kiti a chu ama Gucci hile, Louis Vuitton hile, tham luxury brand ho kichoh jou ho koi chu. Ama chu Paris Fashion Week chu kum ijat khat che ta. Chi phat na chu aman jong, nangin India fashion hijat jat bol a, ipi ti Paris Fashion Week ho nung lou ham ati. Sum kanei poi, kache nom in kache thei poi kati le. Ken na flight sponsor pi nange ati. Ajeh na chu, okay, flight chu 50,000, 50,000 man chu flight man chu. Ajeh ti le ken jong aman flight a sponsor thei ti le lampi pi hung min te kati a. Kei chun kinem ta, nam kichoi sang ning kati a. Video kahin sem a, public donation kahin bol le. Kol le vai khat le ni chun, 10,000, 50,000 le 10,000, 10,000 val lang chu kithopi a dang. Eiho mi ho chu, akiphal ho chu sum neilou ngen, 10, 20, 100, 200, 1000 tia mi thot nge ati le, chu chu tam, mi tamtah, mi 100, 200 in thot jong le, a sum chu alhom val in a chu imacha hung hidoh thei lou. Kei chun, eiho nam a chu khat le ni chu kiphal a, ahao ho chu, nei ho chu kithopi nam kati le. Koimacha umlou, ajeh na chu kache doh lou. Chujong chu international a chu avel a kache nom kit na, ka try nom kit le kache thei ding. Kum seh a jong ka try thei. Athupi pen chu sum chu, account a chu lakh 10 beh na nei ngai. Chi visa ho a na ga sol ding a chu. Ati le amun jong chu man tam a lakh lakh na ga sut lut ding. Lai chu mun a chu lhun teng le India chu min, oh, ama hi India kona che ta, ta chu i nam ho, i tham, i ga von teng le chun, min ahin, kala kona ahin ve teng le, because eimi te hi jong le Indian mi hina chu, India ipi bol jong le chu koima chan, a value het behseh ji lou. Gampam mi khat ga lhun teng le, oh, ama hi chulanga che ta min, a vetsang le chu tam jep ji. India chu ipi bol jong le chu koima chan, imacha ti behseh lou, gampam i lhun teng le bou chu min, oh, ama hi a success tai, ama hi lai ga lhung tai tia, ti khu kikhel kho. Ka ja. Ma kati hi. Tele video ni sim tong kha le in. Thadou Zomi Kuki a support jing ban kamu jou poi ti na. Ipi jeh a chu lungna nei. Mipi het ding in. Question chu kai, kai ga sei kit te. Thadou na. Hello. Chi chu ipi dinga kasei ham tile, chi video chu kahin sem a chu mi, i nam pumpi tabang chu, musoh kei tabang ta chu. Ahivanga chu anei jo ho chu koimacha kipedoh nom lou, siki cha jong ape nom lou na. Ho chu atamjo hi mi sungsel, mi thangthip, mi khat ga chi sang di chu. Iti sei nam, bol nom lou le hel jeng ma le ma bou, ama insung mi bou tia kho kive te kho hi ji chu koimachan khat lou tile. Kei chu het jeng ta chu alhangpi a chu Kuki Zo ta, kei chu Thadou sese jong kati lou, Kuki sese jong kati lou, Zo sese jong kati lou. Abona hi, because ken kagel dan a chu mi jouse khat hin, ipi, iti sei nam, Akithi thei lou bon kilo, ithi le kichai ding kiti a. Chi kin a kipau, chi kei khin, chi kei kei poi, chi Thadou kin Kuki kiti a. Chu hi koi imacha kalung jong lut lou. Khat na hi, I just, ken kagel dan a Mizo si mi khat hin, ipau kibang le kibang hi le, mi ichon dan jouse tamjo, tham, kibang soh kei kati a, mi ken mi jouse hi Manipur a um le, eiho mi, ei mi jouse hi thakhat na kakoi jeh vang, eiho hin, kikitum sa, ama chi kei kin chi aman, ama Kuki hi jeh a ken ka support lou ding, ama Thadou hi na ken ka support lou, aman, chi Thadou Kuki hi na keihon, jo hon ka support lou ding, tabang a khum chu, ipi jeh a ham tile, Lamjathang koma kha ve, kasei le, nangin Kuki na support ni ka support lou te ati. Achuti tile, Paite lang, Zo langa khatvei jong chu mi khat in, kei jong kanaote khat in fashion lang kathanom in, ipham, ipi tabang boina khat anei uvin chuna chu, nang thusim chu, nang, thusei dan chu kagel le, ken jong, kapona in, kapona chuna chu, keiho thamna Zo lang ho a chu kasei nu, kasei le, khat le ni chu kom, khat le ni chu thanom nan ahivanga, aman bon, Zo ho bon support lou deu le, aman Paite ho bon, le, amahon, aman Kuki bou hin support te he tia khu. Ichina lang lang chu ki-o le le na, ichina lang lang chu mi, ati le Thadou hon chu o Kuki ten, sum, tabanga khu ei koi ki, ati le, kei chu la sum langa chu keima own a, ka thilbol jouse ken sum kalo doh ho sese a khu, keima own sum a, keima own pocket a, ka thil nampun hile, ipi hile, kei kachanga, kabol a, kabol, koiman sum eipeh lou, koiman imacha abol lou, chuche, pona nati le chun, hoi, kitomo behseh jeh uva ken jong, kitomo sanga, ina, kithakhat jo le, mi nung iphah diu, because koima cha nung iphah lou chu, iphah lou nau example neocha khat na jong chu, kei nampun kana ngailu in a nampun a chu traditional suit bol ding kati le, a Thadou te jong chu, designer khat jong umlou chu la, achu chu, imacha hilou nau avetsah na mi, ma khu designer dim kol ho tile designer a, designer hi jeng atile eiho a Thadou a designer khat cha umlou tile a Kuki designer khat le ni na chang sela kimu ho cha khu chu kitong khom chu ajeh na chu, i khantou lou nau, mi nung iphah jou lou nau, min ei nuisat nau, min ei nuisat nau hi chu ivetsah na ajeh na chu, pona na chule, kitomo behseh jeh uva hi, ken, mi thakhat hi ve tia chu, ahin sei. Le thil khat kin doh nom kit in na, ken jong kapona hu mama khat um in na. Nang hin na be i khat, na sei na jouse a khu, eiho Kuki te ti le le bou na man le kilom in na. Kasan na support lhom na pona jeh a chu kahin sei khatvei hi, eiho Thadou Kuki Zomi ti thucheng hi hin mang le chun kadei ngap chu on. Nang na support tam jong hin tin. Eiho hi khat khat ti vanga hiche thuma kikhen ta jeh uva hi na. Kuki le le ham sei jong le langkhat in ngainom lou na. Thadou le le ham sei langkhat in ngainom kit lou, Zomi le le sei langkhat in ngainom kit lou. Hijeh a hi sopi hi na jal a kahin request nom chu. Eiho Thadou Kuki Zomi chu thuma boi hin ho hin tin pao cheng hin mang ji le chun kati, English pao va na sei hen lang, eiho pao va na sei jong le na. Hin mang ji le chun na support jong tam tan tin. Ta support, inbox a kihou na kadoh le Kuki hon bou i support na ti in lang hon bou ka gel a hile. I sopi hin jal a kin pona jal a thum va na support ding a. Jeh chu ken jong kahet he nang hi. Kuki lang in bou na support ding chu. Eiho, keiho ti tau tin a, Thadou pom ho, Thadou group ho a ko. Na video hin share ji uvin tin ngai tang koi support val a chu, na tam se te du ing hoi la Kuki chabai jong pa jong. Ati uvin tin. Kuki le len ti di a chu na. Thadou lang ho vang khun na support le he lu he hoi ta ka vet ken kahet chu group ma ka jao a khu. Na dem dem me ngo. Eiho hi vanga, nang hi sit lhon hi kit chu, hi vanga, mi hin la, sit lhon lhon bum ho bou Thadou hi, kei kahi poi na, social media vet dong le, Thadou hi poi Kuki bou kahi ati. Ti hi a sei u chu pap po ho ga, tin kei vang nang i sopi ni vang nang Kuki ni a kei Thadou kahi he, chu ka lha se, ana min ei noise bol, ei thet bol dan khu, ka lha se ba la Kuki kiti nom ta lou chu na. Jong le, i sopi hi na jal a chu ngai, na khat chu kahin nei tho chu o ting le. Pu Lenchon Sitlhou jong khu nahet di a, keiho Assam langa politic langa minthang pa hi na. Nahet di ba ha? Kahet lou. North East a human rights a hi chairman a pang a hi, pang hi chu o. MP jong na tet kha a kai. Kai lou. MP te ana chu ipi sei ba mi hon. Sitlhou ho hi Thadou hi bou e vote dong pe lou de ti. Ei mi ho chu ni he nam. Ya chu kai jong kai lou na. So a them them ka gel in tin le kei hi Kuki kiti nom ta lou chu. Nang bon Kuki, Kuki ta na pen, na pen ji a social media a kan be na ai ai le. Ka pu nan ta khat chu na. Adih dol ta a chu, tilal Thadou Kuki ni kiti u chu na, Thadou Kuki hin kipom cheh le chun pha ding ihi in na, na pom cheh leu Kuki ngaidan ding jong ka he deh poi e, hi vanga sei banga chu. Kha, Thadou kipoi te a, pao mo, pao ja mo, ham kam doh na man lou le gal bol kum u toh. Ate ngai le, ka sei ding khat na, phung dang ho, Haokip, Kipgen, Chongloi, Hangsing ho, itobang ki Thadou sa ang le, Thadou hilou ki Thadou, Thadou them ki Thadou sa ti anui sa tiu. Eiho, nangho tobang a Kuki ta peng peng jong leu, Thadou ti bou ei ki me be tho tho na. Ati pa ja a kei min ei me be tho tho le kita kei jong Kuki jong kiti nom lou tan jong nang chu Kuki, Kuki tin bou le peng na peng ji in na. Social media, ei mi ho ni jat ma me phung khat jong Haokip vang, Thadou loi, Kuki loi ki um. Ti a, phung dang jong eiho hi a koi koi hi a na ti kilha vel jing ahi tan, kihal jing ahi tan na. Kipgen jong Thadou loi, Kuki loi ta um jing ahi tan. Hichun nang hin i kho na chun Kuki hon bou i support na tin. Ken jong nang Kuki, Kuki ti a Kuki bou na support hi in. Thadou ho ti le chun Thadou ho na support din ti a kahin sei in na. Hichun ta hi boncha va mi jousen nang we are in one, we are all in one ham na ti in na chu na sei banga chu. I boncha va, thakhat na. Na o kija kit talou. Ma, sei kit na lai a. Ka. Sei banga chu eiho tha Kuki Zomi tin khat vei hin try mong mong te mo, i to na ba am be te. English pao hen lang jat dang nam dang pao ho an sei jong le. Na, ti chu hin mang po po le chun ka deisah hi. Okay. Ole, ti te gel lam nang. Chi, Thadou Kuki Zo jong hi kaman lou hi poi, atamjo chu Kuki a kasei teng le khun, Kuki represent kati teng le khun, chu ho bou chung viral kha bang kha poi bang chu. Ken jong, ken mi discriminate kabol na, ken ama che ta kati lou na chu. Abang khat le, designer chu kala kha khat le, Thadou designer khat seh seh um ni na chu khat hi hung hi kha le chun Thadou Kuki kiti, ati le, von dang ho nam, tham, se tham, Zo lang ho, anam ho, anam pon ho kabol teng le Kuki Zo kati kit chu la ken nang koima cha chu katum khet lou, Thadou se, Kuki seh seh kati lou pi, abona ka include soh kei, bang khat le Thadou Kuki kati, bang khat le Kuki Zo kati, bang khat le Kuki kati, so kapan na thei, kasei, opportunity um chan a chu, ken jong Mizo city chu khat na ka include. Ipi jeh a kitoh lou ham tile, i khantou lou, jeh lou ti di jeng i phaltu i khantou lou u, mi khang, mite la khangtou che che ho la i khansuh che che jeng u. I think i genthei jeh jong hin tin chuteng le, education nong atam jon in lekha helou i tam to chu ahi jin ahi. Ti sa min brainwash i bol leu, mi khat seina chu ti hi kilo, ti cham kichi le ji. Eiman i phatechan lung kigel le la mi khat sei chu, mi khat sei, o man sei ta group ma ti i chi le le ji la he. Mi khat in thil khat bol le tham kimo, group ma mi kivet ta pai ti ko hi. Hi ji kei gel dan a chu. Tua kona Thadou Kuki Zomi chu thuma boi pen a, thuma chun hin mang mang le chun boi ta hi ve ta. Kei seh seh in, na sei na jou sen kei seh seh in ka fel ding le ngat lou a. Chu bou chu hung viral ta ve to, na sei na jou sen chu mang le chun na. Chu bou chu hung viral ta ve ta. Ateng le na sopi ga gel set da le chun na khat hin doh nom kit in tin. Na. Mi hin nang hi homo pa gam tin ti a, kinumei se pon ti ji, min kinumei sa ta ba ham. Numei, pasal numei, numei kinumei sa ho hi ta ba ham ti chun na sei sei ti ve. Oh God. A sei sei ho ya ding a khin doh he. Type media a sei thei ho hi. Eimi pao a sei le explain hah jeng din chi term hi le English a jo bai jo na English a chu le gay ti di jeng a gay a ti le chun, eiho pasal, numei chu numei di ki, numei chu le pasal di kicheng ti tu nga khu, iti sei dam. Chu le, leiset pumpi a chepi tabang a chu, keiho, kei tabang a mi um ho hi le, keiho hin ka dei man uva chu, o, gay kahi nom e kiti a, kihi lou, kipenpi ta chu, cha chu, ipenpi na chu, iti sei dam, eima, hina chu, kimu a pai lha thei lou, o, Christian hi mana chu, o, Christian ta kituh pai ta, kipai le thei lou, chu nang na pen thapi chu. Atham, o, Pathen, iti sei tham. Aniau a chu, ani kitry lou lou pi chu, o, mol kithu a in ko ten numei tabang bang, pasal a peng in numei ni poi ta. Vel ijam khai, mol ani kine la, khosunga chapang hon, homa pa, homa pa, ta min ei kinuisa, ei kinuisa. Chu chu, ipi dinga in jong kichu, ipi dinga chu hinkho chu kichu ji o. Min sanga chu ei jana dinga, koima ima sei, asei lou dinga chu. Ei jong chi a chu ni kipeng kho, ipi dinga chi lai ni, gay hina hi le, midang te kibah lou na chu, ki choose ko kho lou, la chi natural, kipeng hi chu, a chi teng le, eiho hi, Christian Pathen ati jeh uva hi, chu tabang ho hi, i nuisat uva, i nuisat uva, i nuisat uva. Ivang a chu eiho society a um lou hi chu. Mi tamtah hi ama sexuality chu, akisel gam ta because eiho society judgmental val chu la, mi ga hung doh, kei tabang a gay kei kati le, tia mi eu la la ding na gay Pathen ti la i kha chu ati le eiho society ang chu, a jinei chanei jong dimset ding chu, gay ahi vang a. Numei ho jong chu lesbian tho tho ding chu. Ivang a chu, ipi dinga jinei den ham ti le society kichat na jina. Chu, eiho sunga jong chu, um tho tho, ivang a mi hung doh ngam lou. Chuti chu hin tin. Chi gay ahi ti teng le chun, iti sei tham, feminine, ti sa numei lang themkhat i sunga chu natural thina numei hina jong themkhat um chu jina chu von ho a chu ki express ti dan von kivon teng le abang khat le pasal thina kivon, abang khat le numei thina kivon because it's like two personality kinei. Khat seh seh chu, pasal, kipasal sah sah jeng thei lou. Kipasal sah jong le ihina hi lou a. Chu le fake lifestyle kimang ti. Hina lou khat na, mi society kichat mana chu kihing gu ti na. Chu le, chu mi kichat jina chu le society ki please ti dam, society in, ei sei phat na ding o le, ei ja ding a chu, sei sei ding a Hindi lou a. Kei, ipi dinga kei open thana kham ti le chun koima cha kichat le hi la, eima hinkho chu free thana, kichat na nei lou a man ding. Chi chu he. Phe. He alu ni ong kihoupi a ti a sei nang sei ma. Kihou kidom ma kipo ve na ka pen ti tabang kibol vang hi sei poi ti. Via le lungset um ta jo an tu tu nang hoi. Tun lha net hoi mo behseh in tin sei jong sei sau sau da ta ti tulai kihou lang van ti ko hoi tin na. Cha ti chu sermon interview in bol a hoi a net hong tun lha chu ka thang ka lung han dan dan net chu kihoi mo nga. Tua pha dom ta la. Le tua hi, ga sei be, ga doh be kit leng. Phat lam mai chu tun lha net chu kihoi mo nga. Ka lunggel um thei lou vai ta chu ka doh nom. Ko poi tua chi le, chi thei pe pe na le chu. Ile na, i sopi, nang hin i dongma ho hi tua nei am na, hilou le, kuma kuna dongma nei pat nam, nungah ho nan dol ji am chu chin sei ti ti mo. Dongma hi, ka nei u pat na tuni chan nge ka nei u lai. Dongma nei lou le, abang na lo tin. Ka nei u lai chu class 12 chan ka sim lai chu le, ipi dinga ka nei lou ham ti le. Ei jong, i gay hina jong chu kisel nom a, ale i loi le pai chu tham, kihel to le le chu. But then, ken ka vet ji teng le, insung genthei na chu, min, dongma nei le, a dongma ho chu neh thei ham kha, ham dei na chi uva, chu sum le pai bu chu la na, in chu chu kinei lou, ajeh na chu chu kana vet kit lou. Ati le, Delhi a hung kit na le chun, ka pha jouse chu keima dream ma chu ka sutlut le ti dongma nei na lang de ho time hi ki um lou. Kinei jong kinei thei lou, because achi, ham phat chan a, ipi, next a ipi ka bol dam, next le ipi shoot ka shoot dam, next le iti le ka paid work ka mu dam ta kiboi ja i lung jouse ti dam bon a, ta so chin occupy ji ta chu, ajeh na chu, tham love life ho hi choi kei dinga tu pen a um lou, but maybe in the future, future a dinga ka koi ta chu. Le tua hi ita, na future a dinga hi nei dinga na kigot tho na? Na future a dinga hi na nei dinga na kigot tho ham ka ti. Hello, hello. Jinei, jinei lou mi tama khula, jinei lou a um tama khula. Na ti lou o. Ni chu na i pham tua Atal, Modi jong jinei lou ya khula, Atal Bihari Vajpayee ho. Mi bol thei ta tong jinei lou le tam a chu ka ti e. Ya kan dinga ji kinei, dinga ji kinei kho, kho ding bang leiset pumpi boi a koi nin hung. Leiset a koi na solve un ham. Ibang boi khop se na. Chu jeh a chu ti a gel long um jeh a chu na. Ji nei nge, nei lou ding a gel long di ma chu a chu ka hin doh a chu. Dong mama ka nei point ti a chu na gel se da chu ka hin doh a chu. Nang chu le ji nei lou ding a ni ki. I mean, ji, eiho society la ji nei hi end goal a kikoi chu, lekha sim ding, service nei ding, ji nei ding, cha nei ding, chate vah ding, i chate en vah kit ding tia ho, eiho cycle ti ki repeat chu. So, I mean, I don't know. Chu, I think at some point we also have to stop forcefully ta ji chun, ji nei chu, obviously ji nei chu phanan jong le, it's not supposed to be somebody dream, dream hilou. I don't think it's a dream or like end goal. Chu achaina jeng a chu koi ding a chu ka tahsan poi chu le. Hijat leiset pumpi hibang, I mean, like, leiset pumpi a hibang le na, thil bol di dimset na, eiho hi North East, eiho seh seh lou, North East a tam jouse, ji nei hi akichaina end goal a kikoi, you know. Cha nei teitei ding. Cha jong chu pasal nei teitei ding gai kit. Lekha sim lou jong jat dang ho ji nei lou va kipei thei chama tam na nom sa ta hin ko mang eiho hin ji nei bou thupi i sa uva lekha sim jong le lekha sim doh lou va nei tenga lekha sim lou jong lekha kisim ta lou bol tham bol chama tam chu o ja ji nei va ke thei ta ana mi noi si sai um na eiho hi. I, ji nei hi lak na la, na ta a gel lou chu. Ka lunghang in tin, Salman Khan jong, a hoi kithanga thu sna ji nei lou, Aishwarya Rai jong, Miss World la a ji jong 34 langa bou nei kati. Sushmita Sen jong kum 40 langa bou nei kati na. I, na, hoi le hoi le va, na lak na hoi je va ji nei va ham po kati in tin. Vannoi a hoi a kithang hong sot ta ta leng hoi na ngal man va nei he po kati a ta po ta khat he khat ta ka kihou ji na ji jong. He ahile, ban hung chal be kit ni tin na. Eiho, eimi film ho hi na vet ji ai, album ho hi. Lasa hi hihen lang film ho hi na vet ji ai. Film ho chu le neo lai a bou ni kive chu tu langa hi tham, eiho mi ho chu kisupport poi kiti nei lou a. Iti sei da ham, eima taste tu kibang talou chu, amahon jong, ai, eiho, ipi dinga kibang lou ham ti le, eiho society chu, Mizo film bol ho jong, amaho le amaho kisupport tu a bol soh kei na chu, midang kanan chu alho, Meitei ho film toh gate ding eiho film chu, imacha kit talou chu la na. Avet jong le, vet hoi behseh talou chu, production, sum hi le, tham, actor, actress hi jong le, amaho khu natural thetna tho chu, eiho hi le, ti sei tham, themkhat ko thin de dua um ji chu, vet na, vet ha ji. Chu chu ipi ti khangtou dam ti le, nam leaders hon be en lang film, iti sei da, film, acting class hilou le, videographer, photographer ho dinga jong, themkhat amaho dinga jong opportunities asem diu ngai, ahivang eiho hi imacha opportunities lou mi jousen ama le ama opportunities kisem thuthu le. Ti sei da, mi nung kipha jou be, mi nung kipha ji lou. Ti chu amasa, Golu lai ti ha alui a, i neo lai a, ho chu video, music video so ve le, actor hong, like, you know, confident thana um chu, ti le acting hong natural thana, a movie so ve jong le, Meitei ho toh kibang bang thim chu acting dan ho, movie production dan ho. Tu langa hi le, khe jong khe pha talou, kive jong kive talou. I ga themkhat viral clips ga ve jong le, ti sem, ga ve dinga jong chu, ti tham jachat um ji ta chu, ga kive ngam ji talou. Na, i ta film starring ho toh khun ni kihet to kha am langa, Delhi dunga um na, Hindi starring ho toh khun kimu to kha am na, keu kha avam, ma khun hung ho kha avam. 2023 a chu, GQ India, GQ chu le magazine ya na, Pasal magazine, like, magazine kho tam jo khu numei a magazine ya chi GQ chu le leiset pumpi a dinga number one men's magazine ya chi chu a branch, branch, branch a um ya chi chu. Cha chu India branch pa chun chi 2023 a chu India sunga chu mi 100 a lhen jing na. Mi 100 la chu India's best dress a khu list a koi chu chu khu award tabang, award lou tabang a chi list a jao le chun, like, a thupi a thupi na. Nang jong chu, kei jong chu Bollywood ho, celebrity ho, Bollywood ho kikah sunga kei jong chu 100 sunga chu kei jong chu khatna ka jao kha na. Cha chu Mumbai a chu party, best dress party a koi chu. Cha chu Bollywood themkhat le ni chu, themkhat a len lang ho chu, like, Ayushmann Khurrana, ahilou le actor ho, actress ho chu, gala kuna kimu tho, ahibanga chu themkhat Dangal khu na vet kha diuva, Aamir Khan movie, actress ni um chu amani khu, amani toh chun ka kihou a, na outfit hoi e tia khat le ni, achu teng le koi ta Irrfan Khan achapa jong, achapa in jong, ka von, ka kivon na chu hoi e ati, aman jong kei jong compliment ka kibol to khan chu teng le actress khat jong Mira, ipa, amin khai tai e, chi bar a ka kihoupin, oh, bar a kihou, bar, like, drinks kom vel a chu, themkhat, minute 1 tabang ka kihoupi a, chu teng le aphao, aphao numei khat, serial actress Mouni Roy kiti, ama jong chu Orry khun ya ti am khe poi vang, Orry khun, Orry tu jong ka khet hon ya, Orry in ama koma chu, kei, ama hi ka loipa ahi tia introduce ei bol tile, ha, actress, actor khat le ni, chi jana chu mi tamtah Bollywood ho chun tham hi hello tia chu kihouna chu. Oh, pha chu la kipapi na um chu le. Eimi ho hin te kan bang khat in na, film tho ding in na, eiho jat ho hin na, film tho ding in na ko tabang leu na hung jao dem? Un tha se na yeng ham? I mean, ka thilbol tong kitup talou de choi tham in, i thil tup chila chung a sang lang kitup le in, chu chu ani me kiti hilou a, sedam ei line to kitup thei talou de na. Ka kipatna chu film ho ani kitu, album ho ani kitu, ani kiphao le chun jat chum ta ki, a fashion mong mong kibol le, tham kipang ka jong le, kilom thei lou ding. Ei chu le film lang chu tho nom mong mong le chun ti Bollywood langa lut ding le Netflix langa ta chi lang ho jo chu ka chi nom chu. Oh, hina chu ken mo a. Hivanga chu chu ka chi jo ding le, impossible hilou na, hithei lou hilou, hithei. Chu chu hithei dinga chu tabang ho chu na bol nom le Instagram a khu followers tamtah nei ngai. Because a chai chai na le, thil jouse khu brand paid works na mu nom le, chutabang opportunity movies le series, serial na mu nom le, director hi le, sponsor hi le, brands hi le, mi jousen followers a vet soh kei. Ahile na, ken kei ga ginchat dan a chu, kei ga gel dan a chu, nangho national level a na, kichem ho chan chu, eiho film in hung ja le chu, eiho i ja dong chu ham ti a, langa ka hin doh ahi na, ka gel se in lang. I mean, Bollywood lang ho, chu na, eiho jao di jong leng, a storyline jong hoi ngai, a story chu kati dan chu, a movie chu kisut teng le, oh, chi movie hi international a ga showcase diu ahi. Tabang a, amasa a, Gung movie tabang type level a chu kitho ngal lou le na. Kei chu ka mo present nom lou. Kei jong chu acting ka them e kati to, ka thong ka pho kha lou pi chu ahivang chu. Bol ngal ngal di le, exposure a movie chu ichan gei chi jou da ham. Local movie ahivang a chu, award amu di ham, ahilou le international a ichan gei a ga lhung di ham, chan gei a chu director, producer hong chu Bollywood lang gei a hung ngal lou leu. I mean, it won't make sense. A local a kitho le local a kichai ding tai. Ahivang a chu, eiho Kuki, o le, eiho Thadou Kuki film ahung kiti a, chi a chu ahung hi a kei ka pan ding hi jong le, it's director ho chu le, a kum kum a, ana bol sa ho chun, a film ho chu, a podoh ngal lou le, tham, pan lou di. Ahile na, tua hi, Bollywood lang ho a, nangho tabang ho, fashion influencer ho hi na, a kou ji uvam, nangho tabang ho, a kou ji uvam Bollywood ho a. Bollywood ho tu chun, kasei banga chu imacha, leiset a hi, ahithei lou imacha um poi na, ibanga chu, thil chu hithei dinga chu, nang chu 1000 followers nei jongle banga chu, kei chu kahao a, kahao kasum ka inkoten kanu le pan lakh crorepati ahile chun muntina min akou le le ahile, ahilou le, nang chu naphao jinga lakh lakh followers nei le muntina min na invite le le de. Like, it's ni two ways na, ahilou, nang chu akhang khanga generation wealth na nei a, jan khat a lakh khat lakh ni tia na pai manga, tia chu hitabanga chu lifestyle na man le, min Bollywood ho, in party ho a, na ki invite le le ding. Ahilou, na phao a, sum nang jong, na phao val na chu brand tamtah na mu a, sum na ha lo chana chu min jong, oh, chama hi ahao tai tia, kho min room a na include le le, party sa na ki invite. Ahile, khatvei na kivon na khu ijat jat man na sumang ji ai, khatvei na kivon na le le a, khu na von man le le a, khu jat na sumang ji ai. Khatvei kivon hilou a, shoot bol, shoot jo ahi a na. Shoot khu, shoot khu planning kibol ji chu. Hapta khat, hapta khat tabang planning kibol. Chi hapta khat sunga chu photographers kihol ding, makeup artist kihol ding, videographer kihol ding. Hulai ka shoot dam, Delhi a ka shoot dam, Manali a ka shoot dam, Himachal state na khat pen Shimla a ka shoot dam ta khu kigel tha. Chuteng le, von ho jong chu, von ho chu, von ki a mana chu kisulu hilou a, von chu free a kimu chu, designer ho koma message kitun chu, shoot kabol nom in, hilai ka chi ding hi, chin na von hi cha hai, tabanga hi concept kani tabanga shoot kabol nom in ta von chu free hi a, ibanga chu alut na pa khu travel kibol na, ka team ho kin, keiman ka team ka kihol thu chu amaho chu neh le chah pe ding, shoot na china ho, gina touna hotel ho. Abona khu kin ka potdoh teng le khun, alhom pen a khu 30, 40, le 50, 60 cha khu ka sum chu. Kei chun na von hong khu nang na kichoh ji, kei sa teng tuma designer ho, makeup ho, kigoi kit ji ka hi sa chu. Chule, khatvei shoot na chu, ijat jat ho na sumang jou ji le, sum lhang pi a. Ka sei banga chu, gam, dan Delhi a ka shoot lou le, phat chana gampam le North East, Mizoram, Shillong, Nagaland, hilou le Himachal a, Himachal State, Shimla, Manali, gam, Himachal ho chi papa le, alhom pen a chu 30000 hilou le 50000 ti kisulu chu. Because ken mi li, mi nga ka sum alut jo ken ka potdoh chu la. Ni thum ni li ki um le, chi sunga chu neh le chah hi ding, umna man hi ding kia, chi le va le na, khu ni khat na rent man gari ki, a ki rent le 4000, 3500 ni khat na chi ding na, chu bus up down kit le, tam tah tah. Ahile, tua ni inkote in na, tua ni chena line hi, na support na uvam, ole na jahda ji uvam, tigel ji uvam. Na phokha uvam, ole na tilkhou ji uvam. I mean, akipatna ve, akipatna chu, kei chu le kaneo a pat na kana lou chal jina chu, lekha sim in ti jong le, graduate chan beh sim in ti le, ka sim lou the, lekha sim leng pi kan dam ta khu. Kei chu, ka kan lou di ka kheh na chu, lekha jong kana sim ti lou, thusei jong kinung behseh lou. Ani na chu ipi bol jong le mo chu, imacha asei thei lou diu. Support nom le support, support nom jong le ka support thei lou diu. Support da go jong le kan lou. Ajeh chu, amaho a kona sum kamu hilou. Na amaho a kona, oh, tu, na, china bol lou, china bol na ngah le khon sum kapeh lou diu tai. Alha lha ka sponsor i thei lou tai. Chi chu im lou la kei le kei ki support ina chu. Ma le ma da leu, dei le dei hi leu. Kan lou. Tulang sanga hi kei gel ja dan national level chan na lhun phat in kipapi ti tho vin na cha kati ta chu. Iga agin cha dan ai. I mean, Tilkhou na ho na mu ji tam insung mi a kona tulanga hi. Pachat na ho tilkhou na ho. Ikin ko de kihou ji poi ke. Ti dan na o. Hello, insung mi kijo na hello, kisei si na kijo na hello a. Ineo a pat na chu, eiho hi chapang khat chu, themkhat hung ja chom le, sei banga chu homo hi a le gay hi le chun. Insunga chu, ai, chapa khat, ole, pasal chang khat kinei a, hitabang tia ho, thetnam khat, ole, vettana khat ni kinei, I mean, akipasal sah lou le chun thei talou. Na chila chu, insunga chu nisia kisam to, hi kina, kibou la, kilungsetna chu um talou chu insunga, phana chu ti sei dam, kivet da tu a ho ti chu ho kihung khang to le, tu langa hi, iti sei dam, akigel, Cho lang chu kel lou vang a chu di tham. Ki close na um ta lou na, ka dan chu. Midang insung mi khu ki close na tight na um chu, ahivang a chu. Kei le, lekha jong kana sim lou, le kana lou chal kit, achuti le, midang toh kana kibah kit lou. Achuti le, amaho jong chu, alungset na di, ei lungset gu jong le, ei support jong le, alungset na di khat cha bon a chu pailha gam ta chu, ei kineppi na jouse chu, ana pailha leu. Tina chu nisia, tham 12 ka chai gei a chu kana kinah chu. Tham jingkah tha chu kina jeng. I to jong le, iba na to ham bu ne, iba bu na ni, bu le, iba ni, bu nam ta, i to kha jouse chu. I khat jeng chu na, tale insung chu toxic ti le, toxic thanan ana ki um. Chu le, ati le kanu tah tah, tua kum na te khu le, kanu, a u nu, amahon, kei ei, ani ki adopt na ka neo a chu. Kanu le pa chu na kikhen ni na chu. Achu le kanu tah tah in jong, aman jong ipi dinga class 11 le 12 chu ka stepfather pa chun, ka pa thah pa chun, ngai sponsor ham ti le. Ama hi kei hi lekha hung ha sim hen lang, job hen lang, na ti nga khu lunggel anei chu. Ajeh a, ati le, alunggel asan ta chun, ken lekha ka sim nom poi, lekha ka sim lou le tai, ta, ti fashion hong kibol le, amaho, kei inkote dinga chu, ei jachat pi jo na, ipi kibol bep sa ham, mi nuisat na um ta khu, because eiho hin fashion helou ji chu, eiho nam mo mo hin fashion helou ji chu, ipi, min themkhat, jachat khat ka bol le, kinuisat na, kinuija, sepai angol ngam ham ta khu, kikoi chu, ati le amahon jong, mi thusei a khu, ajachat pi, venga tu langa vang kihe pon, min a, asei phang dim tan te ni vang a chu, hung kipat ti lai a chu le, kinga doh in jachat mi tia chu khu ani kija jo. Eiho mong mong na ka che na ka dei lou na hi tu tian nong na. Achaten ipi thanop pi ham, achate lai na sot ti kel lou. Amaho te a pa mi sot got pau hi, chia hi ho nam khan te thei lou ve ka ti ken nong. Minu mipa te het dinga ka dei pen ta, na chate u chu ipi ham thanom am, chulai na chu na sot, nang imacha hi lou ding, na chate u imacha hi lou, na suhchat vai bep seu le chu ka sei nom e na ken nong. Nang lungset um tah na na hi, hi ka man chu na sei sia, le um dan chu na pa hi na, to na nu hi na kikhen na dan chu na, na neo lai a chu. Tua khi le ucha khu, na sopi ho khu pasal ijat na mi ijat khu ba ham tua khu in langa ho. I mean, kei, ka nu le pa chu le kei sese bou einei chu la na, ati le kei chu ka chang seh kit a, ati le ta Manipur a kum na te chu le, cha numei khat mi a chu le, ka nao tau te ama chu le, numei ta ama sese bou chu nei, ati le, ka nu te chu le, ka nu tah tah te chu, Sirima a khum chu, Nagaland a. Detail jong khe point, u te ti di jeng khat le ni ama ti le, ama kei noiya chu khat le ni um ba chu, like, kei inkote te keu lou, like, kong detail um cha kei lou. Ahivang a na, kei vang, sei pet na sei na kahin kipapi in na, i sopi khat tabang na ga um. Midang chu tom sei na hi, ahi na. Ajeh chu, thakhat kihong le, aga kinai di chet chu masala. Bible a jong na. Bible a jong sei khu la Timothy in. Ama mite ding ngaito lou chun, midang iti ngailut ding ham na, ti asei chu na. Sopi ngailut ding dan sei chu na. Bible a khu na mu di ba Timothy a khu. Ama mite ding ngaito lou, sopi ngailut ji helou chu. Na ja na ka sei chu. Na ja am? Ka ja, ka ja. Ama mite ding ngaito lou, sopi ngailut ji helou chu, tahsan lou ho sanga chonse jo ahi kiti thotho hi in na. Bible tu tong kito mo na ka he po in. Ka ga Ka ga gel a le eiho sunga ho hi na. Thakhat kiti ong le pao khat tho kiti ong le eiho, Sitlhou houbung sunga hi tu khang hin imi mo uvin na. Min masanga chu eiho hi miching masa te ina ti u chu eiho hi sunga hi na. Lekha them masa, miching masa ina ti u chu. Tu khang a vel mi mo pen hi ta u chu eiho hi. Ka ga gel le mi mo pen hi vang vang nang hi ti a hi. I national level ho chan gei na ga chi hi. Ka kipapi in na ken. Ka kithang-atpi in. Ama bou Kuki le len hin sei teng le bou ni hi ni kihet lou he le ang um ji in tua teng le Thadou ang hin tha ji in lang. Ti chu kei ni nom na hi in na. Theng pela sei dinga chu. Ga sei dinga chu, eimi ho jouse hi Thadou jo hi ni hi u chu, Kuki hi British ten, eihon eiha pu na u chu hi ai le. British ten kikhang lai a ha kivop pen chu, eiho sunga ho ahi u, chu ho chu, ipu ipa teu chu, Thadou ni va, Thadou ho toh kidou uva chu, ana jon ho min ngei lou, kivop jeh uva chu Kuki tah ana min vo leu. Eiho tah tah eina ho na u hi a chu puna hin kingai nom lou va hin na pa hi. Eiho hin, adang ho khu history pa le le pa bou hi gel uva Kuki hi ngai nom hin, a chet chet net net het lou hin. Theng pena sei dinga chu original Kuki kiti chu Thadou te ahi in hi vanga. Ipi jeh a Thadou te kingai ta, kipuna pen ham ti le ipu ipa kijon ho na min ta ta a tho. Ngai ti ho si na tho ta ta jeh ho hi ja kipuna kingai nom lou hin na pa chu hin sei pi nom hin. Theng pena sei dinga chu. Uicha jong kiti chu midang khat chu, hova ahi kipuna val lou chu, ta chu ho le kipuna hi ti banga. Huna, sopi hin a kahin hetsah nom hin tin. Kati na chu, theng pena sei dinga chu, Kuki ken ti jong le, kho de pon jong le, Thadou jong chin hap tha ji, in lang Thadou Kuki. Jao sa ji na e. Ken kamu ho a Kuki le le na ti ji le kong kalung dong ai. Kamu ji, ka jao sa ji na e. Ani na a hin sei tha, ti ngai, ti a hin sei hi in tin, sei banga chu, Linda ni het di ba kyo lang, khat na jong Linda jong hi. Phung dang ho, chang dang ho, na ngong te di leu na. Koima cha phung ngai lou um pon, na sopi ngai lou um pon, kho kasa di pon. He Pu Thang nu Linda hi, state level chana hi, thil hi kidop kitet na ho khu, women powers, ding thi u ta, ti ta, hin la ha chu, hin la in ti, hin la. Ko he pi lo a chu hi ka tha nu mai chu, ta si nu ka ti nu ko. National level chana ka ti de ha ti, ka til deng tu ai, ti bol ta, ti ta, ti ha tam na. Ka ga til jing ti WhatsApp a ka kihou ji ti. Ama jong khu che sang ding ka dei. Nang hung che be be in lang, national level keu hilou, international level chan jong mi het nung tei tei pa chu in vai tha nom e na. Tu a hin cha in lang jong mano ta tin na. Nidang phat dang te nga nang jong ti ka doh ding an dia min sei lang jong ti ning te tuni ne ta vai vai le ka lunggel la mang gam ta. Tuni ni ko ai mo be se in tin. Ka lu jong um thei ta lou na. Tu le le a kihou ding tina jong hi pon na. Nang tabang a, ta fashion influencer langa slow mo kisem kisa langa slow mo koma iti na seipi nom am na. Tu teng le na chi na nam te hi pi na vai pha nom am na. Achai ni chu hi seiyo khat ve. A fashion ka sei kit. Tua nang ho bol hi, a fashion influencer langa na, thanom ho. Okay. Okay. Kei tabang a thanom a fashion langa thanom le kan chu, kei bol hi le fashion content creator kiti, fashion influencer kiti chu le, nangma na changseh a na kishoot ding, tilou si nangma na changseh a na kibol ding ahin, chua chu, na inkote support angai in, ahilou le, first a chu natong in lang, job hang phat na nei ding, chi job ma chu free time na la ta, na nei phat na nei jouse a chu shoot bol in lang, content na sem sem jing ding, na phau tah a na success tah a na sem ding, chua chu brand paid work a na mu tah a chu na bol ding, chu nangin, chi career a chi thei tai, na ti chan, na ti teng le bou chun na natoh chu ngai in lang, ahilou le, na inkoten na kisupport sah tete ngai, ahilou le, in langa um hi jong le, phau ding na got na, chutabang a career na sem nom le. In langa jong chu content na sem thei, doesn't, iPhone seh seh jing ngai lou, Android na nei jong le, na nei nei a chu, na sem ngai, na kipat ngai, ken jong Android phone a ka nei kipat ngai a. Chu, phone na nei lou jong le, nin second hand kichoh in lang, na kichoh jou lou le, na loi le pai, phone ho mang in lang, ke ko ho mang in, kan ka kipat na chu, kan imacha ka nei ji poi, ka loi le pai, hostel mate ho, von ho kivon ho le, in langa hung kile doh teng le, ka loi ho von kivon, keng ko kisei ta, khun mi von ni kivai vai, phone nei lou teng le, loi le pai phone kimang a, phone kisut ni a, china chu, i nei lou jong le, lampi kihol ding, i thanop mong mong le, i vang chu, a chi, a lampi hah jina chu, give up lou ding a chu bol tete ngai. Ni give up lou le, ijat vei lam hahsa jong le, na give up lou a, na bol bol le bou chu na chei sang ding ahi na, lampi chu bai pon, khatvei, lhakhat na shoot le chu, oh, ka success le poi tan, mi jouse chu na, success mu lou tile, high nom tam pai ji ta, jina chu, a kum 5 jong lut thei, kum 10 jong lut thei, chu na try, try jeng ding jeng, chuteng le, atamjo hi ho society, ho a kona jong hi, ho mi, eimi ho jong hi modeling a thanom in, amaho hin, atamjo hin, DSLR a photo kila le model kisu ba sai. Hichu hi pon, model hi teng le chun kei tabang hi model hi poi. model te tin chun 6 feet beh na lhin ngai, 5.9, ahile 6 feet pasal a dinga chu, na gon ding, ahile gym na che a, themkhat na body chu na sem ding, na mai ho jong gong ding, na lim le mel na pu chu, iti sei dam, in kol ho level tabanga khu, kol ho tabanga body structure na nei ngai. Achu tilou le modeling dream chu koi lou hel ding jing. Ajeh chu, chi modeling industry a hi North East ho tabang lim ho hi, angaichat behseh lou u. Ateng le, commercial lou. Ateng le asang jong um behseh, eimi ho hi asang um behseh lou ina chu, eiho dinga hi chi modeling dream hi possible lou. Numei ho dinga jong same, at least 5'6", 5'8", 5'9" na san teitei ngai. Asan lou le chun pai um lou. Chi vanga chu pai um lou vanga chu modeling sanga respected job chu le content creation. Content creation a chu Instagram a na phao a, Facebook kilou to Instagram a chu na phao teitei ngai. Fashion na bol le fashion bol in lang, comedy na bol le comedy bol in lang. Like na bol na chi lampi pi na thip na ho chu painting ho le painting a na bol thei, na lam ho le na lam thei, la sa ho le, eimi la seh seh lou ding, English la hung sei in lang, ahilou le Hindi la hung sei in lang, comedy na bol jong le Hindi comedy bol gun lang, so that India pumpin na support na thei ngai. Like everything that you do, it's not, thil na bol jouse chu eimi eiho nam seh seh ho community seh seh a khet ding hilou. Mi jousen na het teitei dinga chun content, video le pi na bol jouse na shoot ngai, na bol ngai. Chu hin na bol jouse chu tang le la, nga le la, and the most important is the family support na. Inkote chu khat pen pen chu anei jou teitei ngai, achi lou le, chutabang line a hung ting le, sum le pai na nei lou, na cha hung chi lou le, chun na depress pai a, na lung i khat lha pai di ta chu, oh, chi, ni khat ni a na give up pai di ta chu. Chuteng le rejection nong tama tam hi, chi khat, okay, model, nang chun height, na height lhing jong le, na height lhing jong le, audition a na ga chi teng le na ki reject jeng ding ti chu. Chi a ken am ho nang face ho, nang mel ho, nang body structure ho ka tei poi tia. Vel 10, 10, vel 10 taba rejection na mu jou teng le khat seh seh bou nin mu thei. Ti banga khu jong rejection tama tam kol ho jong hoi a hoi thei, san a san thei mo jong atam jon thil tam a dei dei koma cha chang lou. So leiset a chu dei dei kichang lou a banga chu. Na give up lou teng le, na try try teng le bou chu lampi ol ol a hung kisem in tin. Chuteng le, kei message le chun vel ijat ham khat, kithopina taona ho kahin thum jin, ajeh chu ipi ham tile, kei jong kachang sa bou kabol jin a, kei jong inkote kineppi ding khatcha kanei pon, iboi ni le, 10,000, 10,000 ni ta, kithumna thei jong lou, ei le ei bou kive hin, ei le ei inkote jong sum nei lou tile, kithot ji kit nalai jin a chu, ken kathil bol hi, ipi dinga sum tamtah tah kasut u jam tile, keima le keima invest kakibol chu, kei jong, chutabang a shoot kabol le, future teng le, brand hung teng le, ama hi tabang na atong in, ama hi asum adei jat jat kipe jou, kipe thei ahi ti tabang a khu in jong sum in atoh le jouse sum kisulut na ken jong chun brand kamu kit teng le, kasutlut be, kasutlut be be ji. Ajeh chu kei jong kakhantou teng le chun indirectly a chu eiho nam jong chu khangtou, ipi jeh ham tile, agou kiti teng le chun, eiho eimi society hi beh den ta chu direct a chu kei min ta chun eiho society, eiho nam mi ta, mi jousen Naga hon ve jong le, Meitei hon ve jong le, adang nam dang jat dang hon ve jong le, agou ti teng, oh, ama Kuki ahilou le, ama hi eimi ho ahi, ati diu. Ajeh teng le, kei chu kakitah lhu teng le chun, min einuisat, einuisat diu ta chu. Ajeh na chu ipi dinga sum kasutlut jeh ham tile, ipi dinga kathil bol ho hi, hoi le thei chana kabol ham tile, min midang hon eivet teng le, oh, eimi te jong hichan pha tau hila, amaho jong noise thei hipoi tina dinga khu kibol ji a. Ajeh na chu kithopina ho kahin thum teng le, koimacha eiho, eimi te di hi, akisel mang ngen hi, anei lou ho bou mi kithopi nom. Ajeh tile nam khat, eimi khat ki represent khat kihi a, incident a ki um a, rent jong kipe jou ji lou a, eihon kol ho ithet vang uva, kol ho in a kalhai le le a, kol ho in a shoot kabol le le chu, photoshoot tailou a chu, ti banga iPhone a, phone a video sem ngai chu, photoshoot seh seh chu kikhangtou lou a, phone a chu video sem teitei ngai. Chu chu isem na dinga chu mi in a kilhai le le jeng na, ajeh na chu cha dang um a um hin tin. Ajeh na khat le khat ve le iboi ni teng le chun, oh, cha hi kon eihuhdoh dam ta. In jong nama dinga hijat kibol a, koima sol, koima sei, min sei le, koima cha sol kha lou ati dia. Ahivang a chu ken, keima kipedoh a, kabol jing hi na chu, khat le ni chun kagel chu, oh, nangin, nama dinga kipe te, nanei lou sa bol in, hichan a kithopi tham ta khat le ni chu um tham kati na chu kahin sei ji ahivanga chu koima um pon, kei chu la ka give up hitan ahivanga chu, kei hi success a chi to be ding, international level geiya chi dinga nei dei leu, Instagram a khu, Agou a khu, ei follow leu. Chun chu like kei dinga chu, eiho as a tham society, ei mite dinga chu, abai pen support na dinga chu, ajeh chu brands hile, ipi hile, mi jousen followers ho ave tan tulai hi, ka followers tam chana chu ken jong paid work kamu ding, kong kache sang be be ding, kache sang chana chu ken jong ol ol a kanam kahin choi sang ding, chu kasei nom. Hello? Hello? No, den ta. Ha? Kasei chai ta chu la. Chun, ipan, amaho hi, eiho hi tha tho pon a ji in ji chun na ama hi. Bon va in choi sang thei ding in, ina to sot ji u tin, ngai u tin. Namdang te Instagram a na koi tai o na min chu. Agou Sitlhou. Agou Sitlhou a koi in, hiche video na ve jouse chun lungset tah in follow na bolpeh cheh uvin lang, hiche hi katosot na khat ahi in, amaho hi follow tam a jong le kai sang thei u, follow lhom a jong le hi ding bang chan lhung thei lou ti tabang hi in sei. Thadou Kuki Zo Mi Mission jong le ma ta khat a i ve uvin, jeh chun ma hi koiman ve tum pou chun bonchauvin son soh kei u tin ti chu kahin sei nom ahi in. Chan chu hitan tin, tun lha a kithouna hon sunga chu, hitia chu thingnel tah a kahung thou hon hin jong le kei theng u tin, kasei thil kasei val ham le nei ngaidam uvin lang. Hichan chu hitan tin, sopipa jong. Lolhing kit kit jong phatechan kihou kit ta tin, tun lha a chu mumal long um tapon, kei them tin nang nei ha them in lang tulai hi. Vang hi hoi him him lou, vai jeng tulai ham hi, hin na kei them u tin gel sei hi in lang. Kiphalam lheh jeng in, ipi le chan chu tan tin, ka viewers ho jouse in damsel un lang, nang damsel un lang, next video teng kimuto kit ding in golsan nom kit tau te, chan chu tai. Bye bye. Bye.